My people, area don scatter. I'll put this video wey una just dey watch so. Una know say this social media of a thing, some people dem too dey lie. I no know why. That our binya be oore just dey lie dey go. Izzy don come out now, come talk say she no get anything wey be say e tell Monica. He say never discuss anything with her about wetin dey go on since then. Una know say Monica dey come talk am say na Izzy, na im dey give her information. Why una go dey do something like that? Whereas the girl no know any, no know one, no know two. Izzy don come out now, come talk say make you prove am, make you bring the proof come out. He want am. Abeg, make you bring proof come, make we see am, because una lie for this social media no good. Na so you first talk for Ebony o. You say Ebony just call you. Una remember when be say that Ebony o, that time still come out. Now she come still run come out, so Ebony just call am o. Ebony don confirm am o. Na that issue na e come make am, e with Izzy Ogbede, they come get misunderstanding. Na that one come say Izzy Matthew, Izzy come call Ebony. Ebony come say, I no call anybody wey dem dey call Monica. Before Ebony come still use the mouth take talk am say, why una go dey lie? Okay, like this one now, when they just dey carry Izzy, dey draw am dey go say na Izzy dey bring the information come out. Monica no, na Monica dey talk am o. Na Izzy dey do this one, na Izzy dey do the other one. Me, I no understand o. Yeah, tie bonu why so ah. Say make una dey lie. Eh? When you know say that person no even involve, e no call you, e no dey give you information, why you come dey destroy im name? Why you come dey carry am dey go? Right now, no, I no understand o. Na so esi oluku still be. Oni right now, my yana when na me unu, the food wey be say no eat, dem say make dem dey see am for their mouth. Na so dem dey sleep with this one, whereas dem no even know where that person dey. How much more say dem wan see e pint? Eh? Izzy don come out now. Monica, come bring proof come make we see. He say he give you 24 hours make you take bring the proof come out. When he take call you, when he take discuss Mama Sharon issue, take give you. Because this issue wey dey ground so, they don carry everything. Ya wa see here. Nobody come know where truth dey again. Nobody come know where lie dey again. Eh? Person just dey alive, wa ba ugia sien, say na him call you. Because since he say no quick see those video, na no say no be all video person dey even dey watch, especially when the video come long. People get wetin dem dey do. Eh? Make I put this video for una, make una listen to Izzy. Izzy don tell am say make he give am 24 hours. Make he take bring the proof come out. As he take call am, as he take discuss, una know say all those people dem na recording, recording na dem be. If Izzy call am, shebi he go get him phone number as he take call am. He go get, you know, whether he record am o, make he bring am come. Make everybody for see am say, ah, Izzy, you really call am, see where he for call you. And if you no bring the proof come out, meaning you dey lie, because no be today e start am. E no good o. Make dem know na for truth person say, ah, this person, oh, what, na no what, na matter, no. Eh? All the time, na just dey lie, lie, dey go. E no good. Wa we fi werie, I'm not serious for this matter. Izzy call this one, Izzy call the other one. Obiere daughter na we Matthew Marokpa. Because Izzy no be somebody of a social media to like Edo cyberspace. If they do it thing, go comot for there. For the real, for real, for real. Ah, make una watch this video, my people. Una listen to Izzy, the message wey he send out. Because when too much of everything don too much, e don too much. Because of say na Izzy near, na him near the, near Sharon people pass. Iya wa si yo yere here. Na Izzy come dey bring the information. Na Izzy come do this one. Monica gbere iwo. Oga iwe, ona iwe bugbe edo ide. Una bye bye, my people. Una listen to Izzy. So that video, na three particular videos na dey send for me. I don watch two. One for inside, I never watch am. Very meje, e matter no remember water. So the first one, e get one part wey they cut wey Monica for dey do live video. She come talk say me Izzy call her. Na me give her my friend mama issue. Make she come talk for social media. Say me, na I call her. I give her my friend mama issue. Come talk for social media. Ije, I can present as it to okay, but okay, so you no understand because omama tie we, omama mwezo nwe nuta udo won wani mwe mi gwe. Wa gege ba me gbe, u ba me oge. U ba me oge. Emi ni ma u mwe yo me gbe. Una ege ma no ge we gbe that 1,000 people. Wa to oge nyame. E ma mu e kian wo e. People will actually believe you. Lao, in 24 hours, lao, come and bring out the proof ni ya tiwe. Ni ma vi we ya gwan. Ma vu we na gwa na tie we na we, oh, you just say na yo dogun me gbe o. In fact, if you go to social media, me make can there. Even see me or see me or matter man story ni we got social media. Me ni je yare we bo unu po ni je. We have never talked to that side because a private matter yano. Ose me mo bo, eso me mo ebe mo mi je ta ladian. Ene ne gbe e omo bota. Ene ne gbe mama mo bota. So eni we daughter social onu we me na ka home for the first time. So he may be shock. Eni so nu we tage, oh, there was one now wey easy. I know the secret wey you want talk. Now your mouth before even hear the secret because me no even know. Yes, I dey radio, but yeah, no be person wey dey come outside. You man oladian. So now, in here, 24 hours, provide it because Ogeni is too big. People are carrying it everywhere. Go say down him, him or more say me where are they? How? When? Mavi we na gwan, ina kama we radio ni. Yeah, we ni mana ivi do. But so ose na na overlook me so oge so wa tanyo na gbe. But so ege ma overlook. But la wo we in we bring out the proof ni ya tie we. Ni ma we ya gwan ni ya mo ezo you just say me we ade. Ke ma hen la wo, I want to see the proof la. Then the second one, Madam Stainless. Ite we madam because at a time oka mo ogo panu ka be de by ma be kun nyame few years ago when I be mo oge nyame ina ya gwegbe when say na ya gwegbe because of yedo yedo my vakin eti my me ya o imana meti imana neti mu we yo gbale gbe mana iya tie we zo we gwa egwa me se but ina won na agwugwa na do yebi na na do yebi na yedo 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 masilegbe kia ena won. So all over now we yuki ya dollar son here now they calm down. My way they settle a few weeks ago with TikTok. So I felt like una don't want anything. You're supposed to even write me or even contact me before, okay, like the social media not to tell me no ma no ma okpa ma ever una attack without even confirmation. We met here Mama Sonia, Mohammed Mama Sonia, you know, social media. First, I started seeing Madam Sonia just last week with Mana. Eya to a real live video. Eya to a gbera TikTok. Yes, I know her because she's a spectacular woman on her blue hair, so you must notice her. But when men is in be multi ina do tell me just say me my ina we not tell la wo je provide them with the proof la because to talk is very easy. E ma believe one already imegele no imogele tie but why go without any proof? Ya tie mo ni do tie bo but wetin dey bebo gun me di mogele ta ne bo gbo ame no gbe me e o ame no gbe me di mogele call Madam Sonia me phone. The body me no gbu no tie because me ma understand why gege amu oge nyama without you don't even want to confirm from me to even ask me first. Why mo why va nyama pe how long are you guys going to continue like this? What mo gain we what is your happiness in this? Agbon ya go take away ni wa una. E me soro wa ba oge nyanya ti ya gbegbe ya wa. E me soro ya adon. E me soro ya ahun mi. But my avo oge ni wa tana me kino sere gbe ma people feel it because a human being akin is again or run through them. So you guys should do better. You guys are not trying at all. Then let's go to the third one, Frank Victor. Frank Victor wey ma be Monica ga aje. E Monica ma igwa in my favor. E me na do amo gi mo mu eme iyo se me bu e Monica. Ni Monica gbi iyo se me. But e Monica na do turn around. Can you provide the proof, Frank Victor? In 24 hours, can you provide the proof wey men or when just say make Monica? Frank Victor, my where work pa any at around I think would aware. Very easy o. Even Roman we ni mani bun e mani bun bege we ya hama ya mi owe. But mana we do mana zunu pa do we do we si legbe kian. Oja mege we. But why change? Why kere wo? Why wanna we ena akwe why de yove ya akwe why de yove. How do you feel? Oviedo, Oviedo, Otungwe Oviedo, Magbazun Edo. Wa mu ya gboto, wa to ge nyanya. And you are happy with it. You are happy. Owa rie ni ewe. Agba ti egbe Oviedo, Oviedo no wa to ge nyanya because wa gwale deli. But ma de igi hu wa e. Igi hu. O wa e. Igo oge. Igi balegbe. Because wa gwale la ede. Wa to ge nyama. So we provide the proof iwe. Yi many things be or call. I want to see all your proofs. Because enough is enough. Oge ibugbe odo ahe mata. Wa la wowo. Wa se ni aye. Imame ni uwa e. Ose, omo amo se, de na amo se. Ọmwa rhie obọ nọ sẹ, na rhie obọ nọ sẹ. Wa do ya khian ghe, ni khian na eti were gbe kie ku no wa rọkpa vbe dagbọn mwẹ. Wa la o, 24 hours, wa provide the proof to all these things unu wa ru. If not, ẹguae ẹmwẹ sẹ. It's high time we call you guys out. Maybe Erima, ẹguae, or Isẹguae, ẹguae, we call you guys out to ask you guys questions because it's getting too much. Ọbungbe. Ọbungbe, Ẹdo ẹdẹ. Wa la wowo. I need that proof in 24 hours. If not, ya chi wa ẹzọ vbe ẹguae. That is just it, because ọbungbe nẹ, iye tin take care.